Bonvene en lo al nia kunveno kaj via vico, kaj mi multe dankas ke vi pretas matene prezenti por ni. Yes, por mi estas la mateno. La okay. Suno ĵus aperis kaj la homoj ankaŭ dormas, ĉar estas dimanĉo matene. Do la konstruaĵo estas tute silenta. Kaj vi estas en la posttagmezo, ĉu ne? Yes, la suno preskaŭ malaperis. Do dependas, homoj estas en diversaj partoj de Aŭstralio aŭ Novzelando. Do, yeah. Yes, kaj mi vidas ke kelkaj el vi estas en Japanio aŭ en Eŭropo, do fakte tio estas tre monda diskutrondo. Do mi tre ĝojas esti kun vi. Mi ne prelegos, mi nur iom parolos pri mi kaj la libro, kaj mi ŝatus diskuti kun vi pri rilataj temoj. Tu es en ordre? Absolute, yes. So. Do mi nomigas kiel mi diris Lor Patas Dillier, kiu estas komplika franca nomo. Mi estas francino, kaj mi loĝas en Parizo. Kaj mi esperantistiĝis en 2012, iom hazarde, fakte. Ĉar neniu en mia familio neniam interesiĝis pri Esperanto, mi estas la sola. Mi lernis ĝin kaj ĉar mi ŝatis verki en la franca antaŭe, mi publikigis francan libron ankaŭ. Mi pensis nu kial ne provi verki en Esperanto. Do mi provis, mi verkis kelkajn novelojn, sendis ilin al gazetoj. Kaj je mia surprizo, ĉiuj publikiĝis. Neniam ili estis malakceptitaj. Kelkfoje ili estis poluritaj, kompreneble, pro multaj eraroj, sed ĝenerale ne estis problemo, kaj ili ĉiuj publikiĝis. Vi povas legi la novelojn en la retejo verkoj.com, kio estas libere legebla. Mi ankaŭ kreis bildstriojn, kion mi mem desegnis, kaj mi ŝatus fari tion plu. Do alia afero estas ke mi ŝatas sciencfikcion. Mi estas informadikisto je mia fako, kaj mi ŝatas sciencon kaj teknikojn kaj ĉion mi estas kiel oni diras geek iom. Do mi ŝatas tiajn aferojn. Mi interesiĝis fake pri artefarita intelekto, oni povas diri artefarita intelekto ankaŭ. Do mi multe legis en sciencfikcio kaj mi diris kial ne verki sciencfikciajn tekston. Do tion mi faris, kaj tio iĝis libro. La libro kion ni priparolos hodiaŭ estas tio. Ĉu estas malkomplika afero? Ĉu vi vidas ĝin? Ĝi estas blua kun bildo de artefarita bildo. Fakte ĝi estas farita per komputilo de bluaj planedoj. Kaj en la libro estas 22 rakontoj. Kelkaj estas tre mallongaj, nur unu frazo, kaj kelkaj kompreneble estas multe pli longaj. Kelkaj estas amuzaj kun surpriza fino. Kelkaj estas tute seriozaj kaj eĉ iom kortuŝaj. Do ili estas tre diversaj, tute sendependaj. Vi povas legi unu tage kaj la sekvantan alian tagon ne estas sinsekvo inter la rakontoj. Ili estas tute sendependaj.
Kai ili estas nu, mi ne diras ke tiu estas facila legado por komencantoj. Ne, tiu ne estas. La vorto trezoro estas relative riĉa. Ĉiuj vortoj troveblas en PIV, la grandan vortaro de Etienne, la grandan PIV. au en revo, kiu estas reta vortaro trovebla en la reto, au en Wikipedio, la esperantlingva Wikipedio. Do ĉiuj vortoj troveblas, sed tut certe kiam vi legos la libron, vi trafos vortojn kiujn vi ankaŭ ne konis. Do tio ne estas por komencantoj. Tamen mi strebis por ke la legado estu sufiĉe facila por ke vi ne penis kompreni ĉiun vorton. Do mi pli malpli provas verki kiel oni diras la bona lingvo de Claude Piron, kiu estas uzi la esperantaj radikoj por krei novajn vortojn anstataŭ uzi neologismojn el alia lingvo. Kaj mi specife strebis por ne por ke homoj el aliaj kontinentoj povu kompreni la aferon. Mi pensas pri azianoj ekzemple, ĉar ofte la verkistoj ne pensas pri tio kaj ili aludas aferojn kiujn nur okcidentanoj povas kompreni. Mi ne faris tion. Do tio estas la libro. Vi povas trovi ĝin en tri versioj. La unua versio estas la normala papera versio tiel. Estas alia papera versio kun granda literoj. La literoj ĉi tie vi ne povas bone vidi, sed ili estas normalaj. Sed en la libro kun grandaj literoj, la literoj estas multe pli grandaj, por ke homoj kiuj estas iom maljunaj povas pli facile legi, aŭ homoj kiuj havas malbonan vidon povas pli facile legi ĝin. Kaj estas tria versio kiu estas cifereca libro, bitlibro. Do ĝi estas en la formato EPUB, kiu estas la normala formato por tiel bitlibroj, kaj vi povas elŝuti ĝin kaj legi ĝin sur ligilo kiel tio, aŭ sur telefono aŭ komputilo aŭ tableto aŭ iu ajn. Do tri versioj, kaj la paperaj versioj estas presataj laŭ mendo. Tio signifas ke kiam vi mendas ĝin, la presisto presas ekzempleron tute freŝan nur por vi kaj sendas ĝin rekte al vi poŝte. Do se vi vivas en lando kie lulu.com, la retejo havas presiston, la presisto plej proksime de vi presos vian ekzempleron kaj sendos ĝin rekte al vi. Tiel estas malpli da malŝparado de papero kaj tio estas multe pli ekologie. Do tio estas moderna maniero eldoni libron. Pri la temoj, pardonu, pri la temoj de la libroj, no, estas multaj temoj kiu estas nuntempaj. Do ni povus paroli pri tio. Mi la temo estas artefarita intelekto, kiel ĝi funkcias. En unu nivelo mi klarigas kiel ĝi funkcias. Ne estas kurso, kompreneble, estas rakonto, sed tamen oni povas kompreni kiel ĝi funkcias.
Kai tiu minaco, tiu bona afero, tiu dependas de la opinioj, kai tiu temo estas tuŝata en rakontoj. Anka mi traktas la minacon de ekologia kolapso. Tiu la vivo kai la socio kolapsos en ĉi tiu planedo kai oni bezonas fuĝi ien por pluvivi. Kai kien, kai kiel, kotopo. Mi ankaŭ traktis la virtualaj rilatoj. Ni nun estas havantaj virtualan rilaton inter ni. Ni estas virtuale rilate inter ni. Kiel ĝi funkcias? Kai ĉu eblas virtuale rilati kun iu sen neniam rencontri tiun personon kai do tio estas temo ankaŭ estas temo pri la malapero de la laboro ĉar la maŝinoj la komputiloj kotopo faras pli kaj pli da laboro kaj la homoj fakte faras malpli kaj malpli kaj oni ofte parolas pri la malapero de la laboro kaj ne ke iam ne plu necesos ke homoj laboru kaj kiel tio eblas kaj kiel la mono estus disdonitaj al homoj se ili ne plu laboras. Ankaŭ mi traktis temon pri la ne homaj vivaĵoj kiel bestoj aŭ en sciencfikcio kompreneble oni parolas pri robotoj, eksterteranoj, kotopo. En la nuna planedo ni pripensas kiel ni traktas bestojn aŭ plantojn aŭ aliaj. Ĉu ni traktas ilin taksas ilin kiel ni, kiel homoj aŭ kiel aĵoj? Au mese, tio estas grava afero nun tempe, ĉar pli kaj pli da homoj deziras ke oni konsideru la bestojn iomete kiel homoj, ke ili havu rajtojn, ke oni ne rajtus suferigi ilin aŭ manĝi ilin aŭ laborigi ilin. Tiel estas grava temo. Do vegetarismo compreneble. Anca alia temo estas ŝanĝo de sexo. Tio estas nuntempa temo, ĉar antaŭe ne eblis. Do kio okazas kiam iu ŝanĝas sian sekson? Tiu temo fakte estas uzita en bizara raconto. Pri science-fiction, mi science-fiction temoj, mi compreneble tuŝas robotojn, planedojn, eksterteranojn, tempo vojaĝo ankaŭ. Mi priparolas tempo vojaĝo plurfoje kaj pli komplekse. Ĉar la tempo vojaĝo estas komplika temo. Kaj por homoj kiuj ne kutimas pri tiu temo, oni bezonas komprenigi ĉion paŝon post paŝo. Tio estas la tiel estas en la libro. Estas iom da ekoro, ĉu ne? Mi havas la impreson de aŭdi min dufoje. Mi ne scias kiel. Do ne gravas. Do tiel estas la libro. Kai mi pretas paroli kun vi pri tiu temo, ekzemple pri science-fiction kaj Esperanto aŭ pri la temo kiun mi ĵus aludis. Se vi havas demandojn, ne hezitu, vi povas levi la manon en la Zoom menuo, vi povas al claqui levi la manon kaj tiel oni povas vidi ke vi deziras paroli.
Ok, do dankon lo por tiu enkonduko. Do mi eble komencas. Ĉu vi vere en la priskribo de via vivo mi pensas ke vi havas 10 demandojn aŭ eĉ pli. Ĉu vi vere respondos al ĉiuj de tiuj demandoj? Ekzemple kio kaŝigas en la asteroido kaj tiel plu, kio murdis Carlo Darvino kaj tiel plu. So vi respondas al ĉiuj de tiuj demandoj. Ne. Quelqu'un demande et reste sans réponse. Ah, oh, ok. Tio estas nur por tikli la cibolemon de legontoi. Kai se vi regardas la resumon fin en la tie tie en la kvara parto de la libro estas pluraj demandoj kai ili ĉiuj komencas per la vortoi por starigi demandoi. Stas kio, kial, kia, kiel, kies, kiom, kie, kiu, ĉu. Oh, bone. Do, estas ludo, kai kiu povas esti ankaŭ ekzerco pri demandoi. Jonathan, Dan levis la manon. Tu estas vico, tu kiel oni. Oh, je do. Mi havas simplan demandon. Ĉu vi kontentas pri la kvalito de laŭmende presitaj libroj kompare kun tradicie presitaj libroj? Yes, mi kontentas. La kvalito de la papero estas bona. La literoj estas sufiĉe nigraj, do kompreneble miaj libroj estis miaj ekzempleroj estis presitaj en Francio en Mayenne, kiu estas malgranda urbo ne tre malproksime de Parizo. Se vi mem mandas libron, ĝi estos presita proksime de vi de Ali apresisto, don mi ne scias, sed generale ŝajnas ke ĝi estas bonkvalita. Komence mi aŭdis ke la kvalito de iuj laŭmende presitaj libroj ne estas bonaj. Ili rompiĝis kaj tio plu. Tamen tio estis antaŭ kelkaj jaroj, do espereble la sistemo pli boniĝas dum la jaroj. Do, bone, dankon. Okay, Francisca. Do. Ĉu mi bone komprenis che la retejo kiun vi uzas por presi la libron estas lulu.com? Yes. Ah, bone. Do, mia demando estas ĉu kiam vi skribas viajn sciencfikciajn novelojn en Esperanto, vi ĉiam havas en la kapo instruado de Esperanto? Ĉar en vi la maniero en kiu vi prezentis viajn librojn, mi kvazaŭ aŭskultas instruiston, kiu volas plezurigi siajn lernantojn. Tute ne. Mi ne estas instruisto, mi neniam instruis, krom pri kelkaj programoj en informadiko, sed tio estas alia afero. Sed mi ne estas instruisto, profesoro, nek io tia. Kai la libro ne estas por instrui. Oni mi audis ke kelkaj profesoroj de Esperanto uzas ilin en ilia kurso, en sia kurso. Sed tio ne estas mia celo kiam mi verkas. Kiam mi verkas, mi deziras plezurigi la legantoj kaj ke ili ĝuu la legadon. Kaj ĉu vi ankaŭ provas tra viaj rakontoj familiarigi la leganton kun la modernaj sciencaj teorioj
Exemple pri la voyage tra la tempo kaj tempo. Yes, mi provas familiarigi la leganton pri tempo voyaggio, ĉar mi konstatis ke kelkaj legantoj kiu ne kutimas legi sciencfikcion havas malfacilaĵon pri tiu temo. Kaj mi ankaŭ en tiu libro mi klarigas kiel funkcias artefarita intelekto, ĉar mi konstatis ke multaj esperantistoj audis pri artefarita intelekto, sed ili ne havas klaran ideon kiel ĝi funkcias kaj kial ĝi estas danĝera aŭ ne, kial ĝi estas bona afero aŭ ne. Do estas iom da klarigo en la libro, sed ne multe. Fakte la celo estas plezurigi. Sandor, via microfono. Kiam vi comparas vian verkadon en la franca kaj en Esperanto, ĉu estas diferenco aŭ ĉu vi eĉ laboras samtempe en ambaŭ lingvoj? Jes, mi laboras samtempe, sed mi ne verkas la samon. En la franca mi kreis libron. Oh, ĝi ne estas en libreto. Mi verkis libron, sed en tiu libro mi tre ofte faras aludojn al homoj aŭ lokoj aŭ aferoj kiuj nur eŭropanoj povas kompreni. Eble eĉ nur francparolantoj povas kompreni. Kaj tio tute glatas en la franca, ne gravas. Sed en Esperanto neniel mi faros tion. En Esperanto mi tre atentas ke ĉiu estu komprenebla ekzemple de aziano. Dankon. Mi mem studis ĉe la Internacia Spacuniversitato, International Space University. Kai mia diplomo estas subskribita de Arthur C. Clarke, kiu estas ja fama sciencfikcia aŭtoro, kiu inter aliaj verkis Odyssey 2001. Kai ĝi laŭ mi ĝi estis farita la filmo en la jaro 1969, kaj ĝi estas ege preciza el teknika vidpunkto. Ĝi celis tiel pli bone klarigi aŭ pripensi antaŭpensi la estontecon kiel ebla, sed aliaj sciencfikciaj aŭtoroj fakte ne multe temas pri scienco laŭ mi, sed ĉefe estas fantaziaj romanoj, kiuj ne vere helpas por antaŭvidi kiel la estonteco estas. Alors, kiel vi verkas? Ĉu pli scienca aŭ pli fantazia aŭ io miksado? La scienca aspekto mi ne tiom prilaboras. La nomoj de la planedoj estas veraj nomoj de veraj planedoj, ke kompreneble en la planedoj mi iom ŝanĝas la pejzaĝon. la exemple kiel la raketoj funkcias, tio estas estas nur skizite priskribita, sed tio estas veraj rimedoj por funkciigi raketoj kotopo. Exemple mi parolas pri iu efiko kiu povas damaĝi raketon. Tiu efiko reale vere ekzistas. Do estas sciencaj aspektoj en la libro, sed tio ne estas scienca libro. Fakte, laŭ mi, sciencfikcio estas okazo por trakti filozofiajn temojn, por pripensi pri gravaj temoj. Ĉu kio estas homo?
qui estas la limo inter homo kaj ne homo, ekzemple. Tio estas filozofia temo kaj oni tuŝas tion en sciencfikcio kiam oni parolas pri robotoj aŭ dronoj, klonoj, pardonu, aŭ eksterteranaj estaĵoj, etc. Miaj libro ne estas nur spacaventuroj kie oni pafas verdaj marsanojn. Ĉu mi povas fari demandon pri la stilo? Ĉu vi consideras que via verko apartenas al la genro micronovelo? Micronovelo estas novelo tre mallonga. Yeah. Kaj en la libro estas minuscias du aŭ tri micronoveloj. Do la tuta libro ne estas micronoveloj. Sed en la libro estas kelkaj. Mi ne kapablas doni la paroladon al ĉiu. Eble Sandor, ĉu vi povas doni la parolon, ĉar mi ne ili mem povas, mi ne lokas ilin. Ili devas enŝalti la mikrofonon. Mi estas ege demokrata administranto. Oh. No. Mi pensas che Kem volas paroli. Kem, enchalt bone. Mi si volas, ĉu estas malbonuloj kaj bonuloj en via novelo? Bonulo. Ne tiom. Mi scias ke esperantisto estas moralemaj homoj. Ili ŝatas moralajn tekstojn, sed mem ne ŝatas. Do en la libro ne estas tiom da moralo. Iomete, sed ne tiom. Estas rakonto kiu estas preskaŭ morala filozofia fabelo. Sed generale oni ne povas diri ke tiu homo estas malbona kaj tiu estas bona. Ĉiu el ni estas miksaĵo de ambaŭ. Kaj eble la bona ideo estas ekvilibri la du. Kaj ĉu fakte ĉu iu faris eraron en via libro? Oh jes, kompreneble. Kompreneble. Do, ne estas, ĉu estas kupeco aŭ ne? Ĉu estas? Kupeco. Ah, kulpeco, pardon. Yeah, kupeco, yes. Kulpeco. O es de honeste eraro. Yes. Ne estas multe da sento de culpezzo. Ne. Ok, dankon. Momenton, ĉu mi estas aŭdebla? Yes. Ĉu la mikrofono? Ah, bone, estas malmultaj kostoj nova komputilo. Do, laŭ mia ĵusa supraĵa enketo, malmultaj famkonataj verkistoj en la ĝenro sciencfikcio, fakte estis sciencistoj. Arthur C. Clarke, ekzemple, havis la opinion ke ĉiu vojo en la vivo gvidas lin al Dio, kaj la aliaj famaj verkistoj estis en aliaj laboris en aliaj fakoj, sed ne en scienco mem.
Nous, mi laboras kiel informadikisto, tio estas pli teknika ol scienca fakte. Kaj inter informadikisto toj oni neniam parolas pri scienco mem kaj la celo de scienco kaj kiaj aferoj oni informadikistoj estas tre praktikaj homoj. Ili ne multe pripensas pri grandaj problemoj de la socio. Do kaj nu mi ne multe uzis sciencon en la rakontoj, mi preferas paroli pri problemoj kiuj alfrontas homoj. Kaj la ideo estas ke kiam oni legas rakonton, oni pripensas kion mi farus se mi estus en la en la loco de tiu hero, kion mi farus en tiu situatio. Exemple, se mi alvenas en planedo, kiu ŝajnas al mi tre malamika, kiel mi farus, au kiel mi reagus, au tiaj problemoj, au ĉu mi kiam mi devas elekti ĉu fari tiel aŭ fari tiel, kion mi mem elektus. Estas rakonto kiu nomiĝas Orbito, kiam virino kiu neniam povis elekti ion ajn en sia vivo, kaj unuafoje ŝi povus elekti sian vivon. Kaj estis du vojoj, kaj ŝi elektis unu. Ĉu vi mem vi povas pensi u? En sia loko mi elektus la alian vojon, kaj tio pensigas. Do, Paolo, ĉu vi ŝatus, Paoli? Jes, mi fakte ne havas demandon, nur komenton. Mi jam legis, kiel sendube estias lor, mi jam legis la tutan libron. Yeah. Mi fakte komencis legi, ĉar ankaŭ mi ŝatas malgrandajn partojn, ĉu ne? Mi ne ŝatas longajn romanojn, do mi pensas, aha, same kiel vi diris, hodiaŭ mi legos unu, morgaŭ mi legos la duan, poste la trian. Sed post la unua mi estis tiel fascinita, ke mi komencis tuj legi la duan, kaj post la dua mi estis eĉ pli fascinita, kaj do mi tamen en unu vespero legis la tutan novelaron. Do se vi iom ŝatas sciencfikcion, mi povas certe rekomendi ĝin al vi. Ĝi estis laŭ mi tre bone verkita. Mi tre ŝatis ĝin, do tio estis mia sola komento. Dankon. Kaj cetere mi eble povas ankoraŭ aldoni, ke post la legado de la diversaj noveloj mi komencis cerbumi pri tiu tempomaŝino, ĉu ne? Kio estus okazinta se mi povus reiri en la pasinteco kaj ekzemple tie mortigi mian avinon, ĉu ne? Do se mia avino mortigita, tiam ankaŭ mia patrino ne ekzistus, kaj se mia patrino ne ekzistus, tiam ankaŭ mi ne ekzistus. Se mi ne ekzistus, mi ne povus reiri por mortigi mian avinon, kaj tiel verŝajne mi endormiĝis en tiu vespero. Jes, estas la malfacilaĵo de tempovojaĝo en la pasinteco. Sed tio fascinigas homojn. Kaj pri tio estas ankaŭ tipo de scienfikcio kiu nomiĝas ukronio. Ĉu vi konas tiun nomon? Ukronio. Tio estas libro pri kio okazus en la pasinteco se iu evento ne okazus. Kaj en Esperanto ekzemple vi havas kion mi diris. Estas libro kiu publikiĝis en 2012, kiu nomiĝas La nekredebla aventuro de la misio Moresten. Kaj tiu libro estas en la pasinteco, kaj kio okazus
se esperantisto malhelpus que oni mortigus la archiduc Louis-François Ferdinand comence de la kiu okazigis la unuan mondmiliton. Do la unua mondmilito ne okazas kaj kiu okazas kotopo. Do tio estas scienc-fikcio en la pasinteco. Kaj ankaŭ tiuj temoj estas interesaj libroj. Tio similas al la teorio de multaj universoj. Yes. Kaj paralelaj universoj. Yes. Kaj tio fakte estas unu solvo de la problemo de tempo veturado. Se oni revenus al pasinta tempo kai revenas al la nuna tempo, eble vi estus en alia paralela universo. Do tio eble solvas la paradoxon kun la mortinta avino. Yes, estas plurai solvoi. Kai en la libro mi presentas plurai solvoin en de la paradoxa problemo de la tempo viaggio en pasintetson. Do estas rilato laŭ mi inter scienc-fikcio kaj Esperanto. Mi laŭ mi tie scienc-fikcio ne sufiĉe publikiĝas en Esperanto, kaj laŭ mi tio estas domaĝe, ĉar la du iel rilatas, ĉar scienc-fikcio estas ne estas scienco, ĉar tio estas fikcio, sed ne estas tute fikcia, ĉar ne estas fabelo aŭ fantasto, sed tio baziĝas sur fakto. Kaj temas pri alia realo. Do la simileco inter scienc-fikcio kaj Esperanto estas ke la unua estas ke Esperanto estas kreita lingvo kaj scienc-fikcio estas imagita mondo. Do homo kreas lingvon kaj homo kreas mondon. Kaj tiel ankaŭ simileco estas ke alia mondo eblas, alia mondo el la nia eblas. Tio malfermas utopio au espero de pli plaza kaj pli ekologia, pli egaleca mondo. Ni kiel esperantisto esperas, deziras pli bonan mondon, kaj scienc-fikcio estas ankaŭ priskribanta alia mondo, kelkfoje pli bonan, kelkfoje malpli bonan. Plej ofte en la nunaj scienc-fikciaj libroj oni priskribas teruran malbonan futuron, estontecon. Sed en scienc-fikcio oni ofte estas pesimismaj pri la estontecon. Sed tamen kaj ankaŭ alia rilato inter scienc-fikcio kaj Esperanto estas la rilatoj interkulturaj, ĉar en scienc-fikcio oni havas tre ofte la problemo de kiel rilati inter homoj de inter estaĵoj de malsamaj planedoj, kio estas eĉ pli malfacila ol rilati inter homoj de malsamaj kulturoj aŭ landoj. Do en kiu lingvo komunikas la herooj en scienc-fikcio? Plej ofte ili komunikas en la lingvo de la libro, kaj la problemo ne estas traktita de la aŭtoro.
kai compreneble tio estas ofte en anglo parolantoj aŭtoroj kiu iel pensas ke la problemo ne ekzistas. Sed ekzemple se vi legis la libro pri la Babel Fischo estas scienc-fiksia libro qui estas la gvid libro de la voyaggianto tra la galaxioj. Mi ne plu memoras la titolo en la angla, sed ĝi estas ege konata libro, kaj tie oni parolas pri Babel Fish, kiu estas fiŝo kiun oni metas en sian orelon, kaj poste oni komprenas ĉiujn lingvojn. Kaj estas programo, informatika programo, kiu nomiĝas Babel Fish, ĝuste por traduki aŭtomate. Do estas ie multaj similecoj. Kaj en sciencfikcio oni vi povas trovi multajn esperantajn librojn, ĉu tradukoj, ĉu originalaj. Yes, Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Yes, ene oni parolas pri Babel Fish. Kaj tio estas interesa besto, ĉu ne? Nun eble per telefono kaj Google oni havos Babel Fish ne en la orelo sed en la mano. Lo en la Babilejo vi referencas al la nekredebla aventuro de la misio Morstan de Coffinet. Ĉu temas pri mia amiko en Francio nomita Eric Coffinet? Yes, probably, yes. Yes, estas li. Estas li, ja bone, tre bone. Dankon. Kelkaj homoj diris ke la libro ne estas tre bona kiel verkaĵo. Mi ne legis ĝin, do mi ne povas opinii, sed la temo estas interesa por mi. Kio okazus se Esperanto kapablus malhelpi vere malhelpi militon? Lo, ĉu via libro ankaŭ ekzistas en la franca? O ekzistos? Ĉu estas franca versio? Ne. Kaj ne intencas fari tion. Estas tute aparte. Mi volonte proponus la libron en la franca al eldonisto. La problemo estas ke estas tre malfacile eldoni libron en la franca. Estas multaj libroj proponitaj al la francaj eldonistoj. Kaj ankaŭ la problemo estas ke la francaj legantoj ne tre ŝatas sciencfikcion kaj ne tre ŝatas novelojn. Ili preferas romanojn. En angloparolantaj landoj mi kredas ke ne estas tiel kaj ke noveloj estas respektataj kiel romanoj, sed en la franca ne tiom. Do oni konsideras ofte ke novelo estas malalta verkaĵo kompare kun grandaj respektindaj novelo romanoj. Do se vi ŝatas sciencfikcion kaj vi Francisco, ĉu vi deziras Francisca? Francisca. Mi estas virino, eble pro la mallumo vi ne vidas. Do, vi diris en via parolado antaŭe ke do planita lingvo kiel Esperanto estis kreita de homo. Sed ĉu la aliaj lingvoj ankaŭ ne estas kreitaj de homoj? Yes, kaj Esperanto ne estas la sola lingvo kiu
estis creita de unu sola homo komence. Alia existas aliaj lingvoj kiun kreis unu homo komence. Kompreneble kiam lingvo pli kaj pli disvastiĝas, ĝi ne plu povas esti kreaĵo de unu sola homo, ĉar kiam lingvo vivas, ĝi evoluas kaj la tuta parolantaro estas la ĉiama kreanto de la lingvo. Ĉu por la aliaj lingvoj ne estis same, sed estas tro for en la pasinteco? Kaj do oni ne scias exacte. Nu, ekzemple por la latina lingvo, ne estis unu komencanto, unu kreanto komence de la lingvo, ĝi evoluis. Kaj multaj lingvoj evoluis longe de multaj homoj. Ne estas dato de komenco. Kaj Esperanto estas tia. Oni povas diri ke la lingvo komenciĝis en 1887 kaj ĝi estis kreita de unu sola homo. Tio estas antaŭ ne tiom longe, do oni scias, sed pri la aliaj lingvoj estas tiom for en la pasinteco ke oni povas imagi, sed ĉu oni vere scias? Mi kredas ke la korea ankaŭ estis creita de unu sola homo, almenaŭ la alfabeto. Alfabeto. Nur la alfabeto. Ah. Mi ne spertas pri tio. Do, se vi ŝatas, se vi deziras legi esperantan sciencfikciajn verkojn, vi povas trovi multajn, nu, kelkajn vortojn originalajn en Esperanto. Do mi menciis la nekredebla aventuro, sed ekzemple estas serio de gazetoj kiu nomiĝas Sferoj, kaj la sferoj 3, 6, 8 kaj 10 estas originalaj, kaj tio estas sciencfikciaj noveloj verkitaj antaŭ kelkaj dekoj da jaroj, kaj ili estas tute bonaj, interesaj, kaj vi povas tiel riĉigi vian scion pri sciencfikcion legante originalan esperantajn verkojn. Anka estas bona libro, estas vage tra la dimensioj de Konisi, kiu publikiĝis en 1916. Tio estas malnova, sed la rakontoj estas plaĉaj. La aŭtoro estis sciencisto, mi kredas, inĝeniero. Mi ne scias de kiu lando li venis, eble Japanio. Kaj mi multe ŝatis tiun novelon. Kaj ankaŭ eble vi aŭdis pri la... No, tio ne estas originala, sed tamen oni multe parolis pri tio. Estas la libro Solaris de Stanislas Lem, kiu la traduko publikiĝis en 2000... qui estis en 2012, yes. Tio libro estas tre interesa libro, ĉar ĝi pritraktas rilato
au fakte ne relato inter homoi kaj ekstertera estaĵo. Ĉar kiam oni parolas pri eksterterana, noi ofte oni imagas ke ili similas al ni. Do nur estas problemo de lingvo. Sed fakte la eksterteranaj estaĵoj povas esti tre tre malsimilaj al ni, kaj le rilato ne eblas, dialogo ne eblas. En Solaris tiel estas granda granda estaĵo eksterterana, kaj la homoj ŝatus dialogi kun ĝi, kaj ĝi ŝajnas kelkfoje sendi informojn aŭ sciigi aferojn, sed la homoj ne komprenas ĉu tio estas por plezurigi ilin aŭ por mortigi ilin aŭ por malesperigi ilin, kaj ili ne kapablas dialogi kun ĝi. Tio estas tre pesimisma rakonto, tio estas romano, sed ĝi estas tre tre bone verkita. La stilo estas altnivela, kaj la traduko estas tre bona ankaŭ. La origina libro estas en la pola, kaj la tradukisto kompreneble estas pola. Do mi rekomendas tiun libron. Do, kiel mi diris, en mia libro mi pritraktis multajn temojn kiuj estas preskaŭ filozofiaj. Ekzemple, mi parolis pri la malapero de la laboro aŭ la traktado de nehomaj vivaĵoj aŭ ŝanĝo de sekso, kaj laŭ mi tiaj temoj tuŝas ĉiujn, kaj ekzemple ŝanĝo de sekso, se homoj ŝanĝas sian sekson ofte, povas krei strangajn aferojn kiam oni parolas kun homoj, kiam oni ne scias ĉu tiu homo estas vira aŭ virina aŭ alia. Povas esti iom malkomforta, do tio povas esti interesa temo laŭ mi. Mi ne scias ĉu tio tiklas vin. Mi povas diri ankaŭ, atentu ke en mia libro estas seksaj scenoj. Oh, jes, mi diras. Estas seksaj scenoj, kaj nu mi scias ke esperantistoj ofte estas iom prudaj, do mi verkis ne tro krude. Kaj estas recenzisto kiu diris: "Oh, tio estas iom malvarma. Mi ŝatus iom pli varma." Do vi legu kaj diru se laŭ vi tio estas tro kruda aŭ tro malpri, aŭ devus esti pli. Estas ia tradicio de erotiko en Esperantujo, ĉu ne? Malnova, jes. Yes. Nuntempe malmulte estas. Nuntempe mi serĉis erotikajn verkojn en Esperanto, originalaj mi preskaŭ ne trovis en nuntempa eldono. Existas, sed ili estas tre malnovaj. Ĉu vi renkontis Serge Cyr? Ne rekte, sed ni. Ĉar li diris ke se ne estus tion, li forlasus Esperanton. li mem faris bildstrion. Yes, ĝuste pro tio. Yes, pri sekso. Tio mankas al ni, ke tiu dimensio ankaŭ devas esti traktita. Yes, yes.
Kai... estas kelkaj esperantistoj kiuj diras: "Oh, tio estas pornografio, mi tio ne apartenas al la esperanta kulturo." Oni atakis nian radion pro tio, ke oni parolis pri recenso de iu libro iom tikla je tiu sfero. Do, iu plendis al la radio. Kai, Tamen sexo estas parto de la libro. Absolute. Kai kiel oni ofte diras ke francoj ĉiam parolas pri manĝo aŭ pri sexo aŭ pri ambaŭ. Kai en la libro ankaŭ oni ofte parolas pri manĝo. Oh, do, estas bona fino, mi ĝuas ke vi mencias tion je la fino. Kami memorigas homojn ke se vi volas legi la libron en la invito estas la diversaj ligoj vi povas tutcerte trovi kiel aĉeti aŭ paperan aŭ elektronikan version. Okay. Do lo multegajn dankojn ke vi pretis aperi sur miaj ekranoj kaj do bonŝancon kun la venonta libro kaj espereble kelkaj de ni havas sufiĉe da intereson legi la vian libron.